Akal ini alat untuk kita mendapatkan ilmu, dan ilmu ini ada 3. Ada ilmu namanya ilmu dharuri. Ilmu dharuri ini adalah ilmu yang tidak boleh tidak, mesti diketahui. Baik itu masalah akidah tentang ketuhanan, atau hal-hal yang lain seperti mana matematik, saya katakan 1 tambah 1 2, itu ilmu dharuri. Sebab tak ada akal kata 1 tambah 1 4 atau 5. Api panas, air sejuk, itu ilmu dharuri, pasti, yang tak boleh tidak. Kalau ada orang mengatakan bahwasanya di tengah-tengah matahari, tengah siang terik panas matahari tidak ada, tak waras orang itu. Sebab ianya adalah dharuri, siang kok nampak terang, boleh mengatakan tidak ada. Ini adalah ilmu walaupun dia profesor. Kalau dikatakan ini cermin mata kan, kalau dikatakan ini bukan cermin mata, ini adalah pinggan contohnya, yang dapat dikesan oleh mata dan nampak jelas seperti ini, dan tidak ada lagi keraguan-raguan. Bila mana dikatakan selain daripada wujudnya ini cermin mata, maka ianya tidak boleh untuk diterima ilmunya. Apa yang dapat dikesan oleh tangan dan dilihat oleh mata dengan jelas, itu namanya ilmu dharuri, pasti. Ada ilmu namanya ilmu nadhari. Ilmu nadhari adalah ilmu yang didapat melalui berfikir atau bertafakkur. Hasil daripada tafakkur seseorang menimbulkan satu kesimpulan, itu namanya ilmu nadhari. Seperti orang bertafakkur tentang bertafakkur tentang gravitasi bumi, ya kan? Itu Newton ketika tengok buah jatuh, kenapa jatuh ke bawah bukan jatuh ke atas, ya. Pikir. Hasil kesimpulan daripada dia berpikir akan adanya ilmu gravitasi bumi. Daripada mana ianya? Hasil daripada nazar. Ada ilmu namanya ilmu wahbi. Ilmu wahbi ini ilmu laduni yang dikasih oleh Allah kepada seseorang. Ini adalah khas. Yang terkait dengan manusia 2 ini, ilmu dharuri dan ilmu nadhari, ilmu dengan berfikir. Ilmu wahbi itu Allah yang kasih. Faham dong? Diajak oleh Allah berfikir manusia, ilmu nadhari. Kalau adakah mereka punya kaki, tangan, mata, dan juga punya telinga? Kalau ia pun panggil dan lawan kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala, tak payah tunggu lama. Di sini ada satu kabar gembira dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang sedang menyebarkan agama, mengajarkan akidah kepada orang-orang supaya kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan takut dengan apa yang akan dibuat oleh mereka, hatta guna ilmu sihir. Hatta guna ilmu sihir. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma kiduni." Kalau kamu punya kekuatan dengan berhala-berhala yang kamu yakini, gunakan kekuatan itu mengikut keyakinan kamu tentang kekuatan yang ada kepada berhala ataupun apapun yang kamu sembah, kemudian kiduni, yakni lawan aku. Buatlah kepada aku apa-apa kemudaratan. Tak payah tunggu lama. Hal ini adalah satu jaminan orang yang sedang memperjuangkan agama berdakwah, ianya adalah mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Kalau kaum musyrikin bergantung kepada berhala untuk sebagai sandaran kepada mereka dalam keyakinan mereka, lalu kita umat Islam ini bersandarannya kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna waliyallah." Waliyya, yakni penolong saya. Ini kata-kata dinisbahkan kepada Nabi. Penolong saya, wali. Wali itu artinya ada beberapa makna, ya. Yang pertama, al-wali artinya al-qarib, orang yang dekat.
Waliullah maksudnya orang yang dekat dengan Allah. Makanya orang kalau sebut wali-wali kan, nah, itu maksudnya orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu orang yang dekat dengan Allah dengan ilmunya atau dekat dengan Allah dengan ibadahnya. Maka dua-dua ini dikategorikan sebagai wali. Wali yang kedua artinya adalah penolong. Artinya penolong. Dalam ayat ini, inna waliyallah, penolong saya itu adalah Allah. Wali di sini disebutkan adalah penolong. Yakni kalau mereka kaum musyrikin bersandar dengan berhala-berhala mereka, maka penolong saya, kata Nabi, adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab, sesungguhnya penolong saya adalah Allah yang menurunkan kitab kepada saya. Agaknya kalau orang hantar seseorang akan satu tugasan tertentu, yang mengutus itu akan memberikan jaminan perlindungan dan penjagaan serta kemudahan kepada yang diutus, karena yang diutus itu hanya menjalankan tugas yang mengutus. Dengan demikian, kalau ada duta di satu negara diceroboh, yang marah negara yang diwakili oleh duta itu. Sebab itu suruhan daripada dunia bos. Allah hantarkan Rasul. Agaknya kalau Allah hantar Rasul, Rasul itu dijaga atau tidak kepada Allah. Ini suruhannya Allah. Oleh sebab itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdakwah, akhirnya Nabi yang awalnya selalu dikawal oleh para sahabat, last kali Nabi bagi tahu, aku sudah dijaga oleh Allah, kamu tak perlu jaga aku. Allahu ya'simuka minan nas, Allah menjaga kamu wahai Rasulullah Muhammad daripada bahaya manusia. Salah seorang perempuan Kristen, saya ingat dia seorang pengkaji di dalam ilmu teologi. Satu ketika dia baca sirah Nabi Muhammad SAW, ingin tahu, ketika sampai kepada cerita masalah Nabi dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam satu peperangan. Nabi itu ketika itu dijaga oleh beberapa sahabat, lalu turun ayat ini kepada Nabi. Nabi keluar daripada kemah, mengatakan kepada pengawal, kamu semuanya balik ke kemah masing-masing, aku sudah dijaga oleh Allah. Perempuan itu berpikir daripada aspek yang lain. Katanya, orang ini, yakni mana-mana manusia normal, tidak akan mungkin mencelakakan dirinya untuk disakiti atau diperangi oleh musuh, melainkan dia akan lantik pengawal dan penjaga untuk menjaga dirinya. Yani kalau dalam keadaan perang, dalam keadaan genting, maka ketua itu dijaga oleh pengawal untuk ketuanya itu terselamat daripada bahaya. Justru ini dalam perang, Nabi suruh semuanya balik ke kemah masing-masing, tak perlu dijaga. Kalau bukan orang ini memang ada sandaran yang kuat dengan Tuhannya yang diyakini sebagai Tuhan olehnya, maka tak mungkin dia suruh pengawal-pengawalnya untuk pergi, yang mana kepergian para pengawal ini boleh menjadi sebab mudarat kepada Nabi karena tak ada orang yang jaga. Tapi Nabi mengatakan, yang jaga saya Allah. Kalau yang didakwa oleh Nabi itu tipu, ya tak mungkin ini semua disuruh masuk ke kemah masing-masing dan beliau akan mudah diserang oleh musuh tanpa ada pengawal. Itu perempuan masuk Islam. Disebabkan melihat bahwasanya kalau ini ada sesuatu yang diinginkan dari selain daripada keyakinan yang diyakini, maka tak akan mungkin bercakap demikian. Fahimtum? Inna waliyallah, yang menjadi penolong kepada saya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa kali usaha yang dilakukan oleh kaum musyrikin untuk membunuh kepada Nabi tak berjaya.
Bermula daripada Nabi ingin berhijrah, mereka berpakat ambil 10 orang anak muda. Diambil setiap anak muda daripada kabilah yang berbeza-beza. 10 anak muda mewakili 10 kabilah, diberikan pedang. Nanti kalau Muhammad keluar, pukul dengan 1 kali pukulan, sehingga pukulan sekali dari 10 orang ini menyebabkan terbunuhnya Nabi. Dan kalau Bani Hashim akan menuntut darah Nabi, tak akan mungkin menuntut 10 orang karena 1 orang. Paling tidak meminta ganti rugi dengan duit, kita ganti. Yang penting dah selesai dengan urusan Muhammad. Mereka setuju, malam-malam meletakkan 10 orang di hadapan rumah Nabi SAW. Malam itu juga Nabi berhijrah, baca surat Yasin, ambil debu, diletakkan masing-masing kepalanya dengan debu orang-orang yang berhimpun di hadapan rumah Nabi untuk membunuh. Daripada pintu hadapan yang sedang dijaga oleh 10 orang yang ingin membunuh kepada Nabi. Dari situ Nabi keluar. Apa sebabnya? Inna waliyallah. Yang tolong saya Allah, yang jaga saya Allah. Keluar di hadapan mereka, Allah hantarkan mengantuk je kepada mereka, tidur semua di atas mereka punya kuda. Tak cukup Nabi pun keluar, bukan senyap-senyap takut macam tu, tak, keluar biasa. Sempat masih ambil debu, masing-masing itu letakkan debu di atas kepalanya satu-satu macam tu. Esok pagi mereka bangun dan debu di atas kepalanya. Apa itu dalam apa namanya? Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Mereka ingin buat satu tipu muslihan, Allah kembalikan kepada mereka sendiri. Faham dong? Baginda Rasulullah di peperangan Khaybar, seorang Yahudi perempuan bikin makanan, dikasih racun yang mematikan, diberikan di hadapan Nabi. Diambil itu daging, ketika digigit oleh Nabi, daging bercakap, ya Rasulullah, jangan makan saya sudah diracun. Dimuntahkan oleh Nabi SAW. Kata baginda Rasul, panggil perempuan tadi, apa yang kamu buat? Katanya, aku nak menguji engkau Nabi ke atau bukan. Kalau engkau Nabi, Allah pasti tolong kamu. Kata Nabi, engkau tak akan mungkin untuk membunuh kepada Nabinya Allah. Faham dong? Usaha untuk bunuh, memudaratkan ini. Kiduni fala tunzirun. Buat apa saja kepada aku, jangan tunggu lama-lama. Apa sebab? Penolong aku Allah. Kata Nabi SAW. Buat apa saja, kumpulkan kekuatan apa saja. Nabi berhijrah sampai pergi ke Gua Thawr bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sampai dalam gua situ, kaum musyrikin naik. Ada itu namanya orang namanya apa itu? Al-Qiyafah. Tahu Al-Qiyafah? Al-Qiyafah ini satu ilmu. Namanya ilmu kesan, ilmu mengesan. Tahu ilmu mengesan? Ada ilmu dulu orang Arab ini, subhanallah. Orang Arab ini dahulu punya ilmu yang sekarang orang mungkin, walaupun dengan teknologi yang ada sekarang ini, ialah mungkin sekarang boleh mengesan dengan guna teknologi. Oh, akan berlaku musim sejuk, oh akan muncul turun hujan, oh akan berlaku gempa. Tapi guna teknologi. Orang dulu punya ilmu namanya ilmu al-qiyafah. Ilmu dapat mengesan, baik itu kesan orang atau kesan bekas tapak kaki. Ilmu kesan orang kalau datang dilihat dia punya, dia boleh tahu orang ini daripada mana, tahu. Bukan ramalan, ada ilmunya. Namanya ilmu qiyafatul bashar. Ilmu mengesan orang. Daripada mana? Daripada debu yang dia bawa dalam perjalanan. Dia boleh tahu. Ada ilmu namanya qiyafatul athar. Qiyafatul athar, langkah kaki orang dalam bermusafir dapat dikesan kemana perginya orang itu. Nabi waktu berhijrah ke Madinah kan masih singgah di Gua Thawr selama 3 hari. Bermalam di situ bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq.
Orang-orang kafir Quraisy ketika ingin mencari Nabi, cari orang yang pakar dalam ilmu qiyafatul athar, ilmu yang boleh mengesan tapak kaki. Orang itu mengikut tapak kaki Nabi ini, sampai memang dia punya rute itu memang betul sampai ke gua. Sampai di kawasan itu, kata orang yang pakar dalam ilmu qiyafatul athar, dia mengatakan langkah kaki Muhammad sampai di sini. Setelah daripada sini, emang dia pergi ke langit atau dia masuk bumi. Tapi untuk terus ke depan tak ada. Kenapa dia berani mengatakan sampai di sini? Dan daripada sini emang pergi naik ke langit, itu mustahil bagi mereka lah. Atau ditelan bumi, itu pun juga mustahil bagi mereka. Nak bagi tahu bahwasanya pasti Muhammad berhenti sampai di sini, dah tak ada lagi. Itu namanya qiyafatul athar. Jadi mereka punya teknologi itu original. Siapa kata orang Arab jahiliyah itu tak punya ilmu? Jangan dikatakan nama jahiliyah itu maknanya mereka jahil bodoh. La, jahiliyah maksudnya tidak kenal agama. Itu jahiliyah. Tidak tahu hukum hakam syara, itu jahiliyah. Bukan tak punya ilmu. Ilmu yang ada pada mereka sampai saat ini belum ada orang yang punya. Siapa boleh tahu tengok selipar yang datang daripada mana? Mana tahu daripada Shah Alam, daripada qiyafatul athar dan qiyafatul bashar. Fahim dong? Baginda Rasulullah sampai di Gua Thawr bersama Nabi Abu Bakar. Kata orang itu mengatakan Muhammad sampai di sini. Tapi kata mereka tak mungkin masuk dalam gua, sebab gua itu ada di situ ada burung merpati dan ada laba-laba. Akhirnya mereka pun turun. Ya, terlepas daripada burung merpati ada, laba-laba ada atau tidak ada, sebagaimana pembahasan hadis betul ke tak betul, tak kisah. Yang mengalihkan pandangan mereka kaum musyrikin dah sampai di atas itu, nak tunduk saja tak terfikir dalam hati mereka. Siapa yang mengalihkan mereka supaya tak tunduk? Allah subhanahu wa ta'ala. Susah-susah naik pergi ke atas, turun balik tak dapat, walaupun Nabi ada di situ. Ini tanda perlindungannya Allah kepada utusannya Allah. Inna waliyallah, penolong saya Allah. Sayyidina Abu Bakar risau, ini macam mana ya Rasulullah, kalau kita tunduk sikit ya nampak kita. Kata Nabi, ya Abu Bakar, bagaimana pendapat kamu kalau ada dua orang yang ketiga Allah? Allahu thalithuhuma. Ya kan, dalam Al-Quranul Karim, idh yaqulu li sahibi la tahzan innallaha ma'ana. Innallaha ma'ana. Dalam hadis Nabi SAW, bagaimana wahai Abu Bakar kalau ada dua orang, yang ketiga adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini Nabi yakin, musuh di depan. Ya, seorang yang hatinya kuat kalau dia ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, musuh besar, musuh punya senjata, musuh punya nuklir, musuh punya drone, musuh punya pesawat tanpa awak, punya apa saja. Inna waliyallah. Subhanallah, itu kaum musyrikin yang ingin bunuh Nabi 10 orang, Allah hantarkan mengantuk je. Ini satelit, kalau Allah hantarkan sesuatu berlaku kepada satelit, apa saja boleh jadi. Siapa yang kata satelit tak boleh rosak? Siapa kata yang dibuat oleh pakar-pakar saintis itu tidak berubah? Nonsense. Semua ada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta ilmu yang ada pada saintis yang kasih juga Allah. Hanya dibiarkan saja oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak kemana pada penghujungnya kalau tidak kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Fahimtum? Dalam sejarah berapa ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala penjagaan dan pertolongan Allah kepada Nabi yang sedang menyebarkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kali yang ketiga, dengan kakinya Suraqah masuk ke bumi. Kata Suraqah, kalau aku teruskan dengan aku sekali kena telan bumi. Baru dia mengatakan, khalas, aku takkan kejar engkau. Baru Nabi berhenti, baru keluar daripada telanan bumi, dan Nabi SAW memberitahukan, Suraqah, satu hari kamu nanti akan memakai gelang Kisra satu hari nanti. Masa itu Suraqah masuk Islam lagi. Nabi mengatakan satu hari kamu akan menguasai Persia. Bila Persia jatuh ke tangan kaum muslimin di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Masa Persia jatuh ke tangan kaum muslimin, Sayyidina Umar mengatakan, mana Suraqah? Diberikan kepada Suraqah. Apa sebab? Disebabkan Nabi bersabda waktu hijrah itu, Allah subhanallah, dalam keadaan berdua, makanan tak lengkap, dikejar, dicari, ingin dibunuh. Waktu itu Nabi berbicara kepada Suraqah, satu hari kamu akan menguasai Persia. Tahu Persia masa itu? Dua adik kuasa yang ada di negara besar, Persia dan juga Rom, yang bergaduh satu dengan yang lain. Ini Nabi dua orang lemah, tak ada apa-apa, dia mengatakan itu Persia engkau akan berkuasa nanti. Kalau orang tidak punya kuat iman, ini orang mimpi, ini orang merepek. Tapi ini orang bukan merepek, bukan mimpi. Ini Nabi, ini Rasul, tidak bercakap kecuali wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Fi'lan, apa yang dikata oleh Nabi terjadi. Sayyidina Umar serahkan kepada Suraqah karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita kaji dalam sejarah, pertolongan demi pertolongan ditunjukkan oleh Allah kepada Nabi disebabkan memperjuangkan agama. Faham tom? Adakah ini khusus untuk Nabi sahaja? Wa huwa yatawallas salihin. Allah juga yang akan menolong orang-orang saleh. Perlindungan yang diberikan oleh Allah bukan untuk Nabi saja. Pertolongan yang diberikan oleh Allah bukan untuk Nabi saja. Wa huwa yatawallas salihin. Orang saleh pun juga, supaya orang ketika berdakwah itu yakin kalau pertolongan Allah ada kepadanya. Tapi kena yakin. Kalau dia tidak baik berdakwah, takut-takut nanti kena sihir, nanti kena bomo, khalas. Kalau keyakinan tak ada, problem kepada dirinya sendiri. Faham tom? Gal satu hari ada Sayyidina Abdullah bin Umar ikut kafilah berjalan di tengah-tengah padang pasir. Lepas itu ada singa padang pasir. Orang Arab dulu kalau beri nama singa padang pasir namanya kaswarah. Nah, itu singa. Singa padang pasir ada tengah-tengah padang pasir. Kafilah nak berjalan takut. Allah, macam mana kita nak begini? Nak maju ke depan takkan berhadapan dengan singa. Salah satu daripada kita jadi makanannya. Lebih-lebih singanya lapar. Tak cukup singa lapar, ini singa padang pasir. Maka kata Abdullah bin Umar, kenapa kamu berhenti? Kalau ada singa di hadapan. Kata Abdullah bin Umar, tunggu sekejap. Dia pergi kepada singa itu. Dia pergi. Katanya Abul Harith, ini adalah laluan kaum muslimin. Kamu jangan ganggu laluan kaum muslimin. Pergi kamu, semoga Allah beri berkah kepada kamu. Maka singa itu bangkit daripada tempatnya, dia pergi. Bukan singa sirkus, ini singa betul. Orang pun terkejut. Macam mana engkau boleh pergi kepada singa itu? Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, Nabi bersabda, tidaklah seorang itu merasa takut kepada sesuatu kecuali sesuatu yang ditakuti itu boleh mendatangkan mudarat kepadanya karena perasaan takutnya. Kalau anak Adam itu tidak punya rasa takut kecuali kepada Allah, maka tak akan menimpa apapun kepadanya. Faham tom? Problemnya kepada kita punya keyakinan. Kalau kita di dalam berdakwah yakin Allah akan tolong kepada kita dalam segala apapun juga, Allah akan tolong kepada dia. Tapi kalau 50-50, belum cukup yakin, maka hendaklah diperkuat keyakinannya. Walihada Nabi bersabda, al-yaqin huwal imanu kulluh. Keyakinan itu adalah iman secara sempurna.